Hey, hallo! Oz mini sguard in tec pli special a stai oder studio. Essens a cheu all'exposiziun del future. Ciao angiu. È un cos. Schei giu mai! Grazie fetg, Ivo. Grazie. Leo. Io trovo quei ussa. Grazie. So, ussa mirein nus che dat cheu quella tescha, quella sto vegnir pleina cheu al future cun giveaways. Veis ussa tgei? Oh, io sa betg ina broschüra, also in prospect vainsa. Aber pli. Na, informaziuns. Tgei, aber eins vegn al future per survegnir tgei? Tgei informaziuns? Nus vain cullis, nus vain zuckers, da quist Rucksacks, caps. Hast du vetto? Co, deis aschi bia schenghet? Bu minchün survegn tot, quei in survegn quei, tschel survegn tschei, sco quei chi vegn, sco quei chi sedat. Aber nus prendin tot quei bien, ha? Grazie fetg. Okay. L'emprema halla vein schon fatg alla testa quella ei bunamein emplenida. Quels, quels giveaways, gi de quei tgei? Quai è una cool causa da survegnir. Lu tratgs, ah, mira quera che cool, forse interessescha mi, allura biars fan fa s'interesseschan lu wieder wieder quella lavur aschia. Dependi da sche hat ün pèr buna roba e lura era sche ün pèr roba chi svalta a chasa e lura es einfach aint ün chantun e nu sto mai plü aint. Ich sag betg che sen che ins ot uschè scu trer la joc ti serve, aber schi dat tenor stifts, allora pei egn, aber che fa me oz betg eir pi fister quella mastir oder uschè. Las firmas emprovan pia cun tuttas metodas da carmalar els emprendists per lur professiun. Questa stad eran 640 plazzas libras. In emprendissadi che ha cunzun paucs emprendists ei emprendissadi dels mezzlers. Mm. Ord quei motiv ha l'Uniun da professiun svizra da carn, pia quella uniun che è responsabla per tut quels che emprenden mazzler, organisau in di da fufrignar per fugitivs che astgan pel mument star cheu en Svizra. Die Schulter, der Stotzen oder der Schinken, die Brust und das Carré, der ganze Rücken, der Back. Els speran da saver motivar schon in ni l'auter da quels fugitivs che astgan lu star cheu per far in emprendissadi sco mazzler, sco era da saver occupar dapli plazzas. Quei fuss lu buc mo bien per las firmas che enqueran emprendists, mobein era per la glieud che lessen far in emprendissadi. Pertgei cheu fitgar pei en ina tiara sco la Svizra ei nuota sempel, aschia ch'in emprendissadi fuss d'avantatg. Challenge accepted, gi Hannibal Meseret dell'Eritrea. El vul far in tal emprendissadi. Quest'jamna al fa in fuffergnadi sco specialist da restauraziun, pia sco survient en in'ustria a Breil. Also eine Arbeit zu haben und also Geld auch zu verdienen. Ja, ich will einfach also auf eigenen Fuß selbstständig sein. Hani ei fugius da siu da casa ell'Eritrea. Leu astgan mo fetg paucs decider sez tgei ch'els lessen luvrar. Biars ston far quei ch'il stadi cumonda. E pervia da quei ein biars fugi ord lur patria. Ed oz emprova la Svizra dad integrar quels fugitivs che astgan pil mument star cheu, eben sco per exempel el Hani. Quei munta scolar els per ch'els san lu era luvrar. E co fa meglier quei che cun in emprendissadi? Hani veva buc quintau da grad far in emprendissadi cheu, ad el saveva buc tgei ch'in emprendissadi ei propi, cun quei ch'el ha mai udiu da quei. Ich habe nur gehört, dass es Arbeit gibt, aber Ausbildung, nein, nein. So, also, dass es lang dauert, also man muss zur Schule gehen, die Sprache noch lernen. Ich habe nicht gewusst. Aber exact quei al fatg els davos treis onns dapi ch'el ei cheu. El less emprender scola fetschi bein ad el. Dankeschön. Ja. Also die Sprache ist schwierig. Ich habe gedacht, das kann ich nie. Aber ich habe gelernt, ich habe nicht aufgehört. Jetzt kann ich also die Leute verstehen, also besser als früher. Pel mument visetel ina scola per emprender quei che maunca per l'emprendissadi. Leu survegnan lu ses emprems attestats svizzers ch'el drova per saver far in emprendissadi. Lu sto lu ir en ina scola professionala, alla ston ins saver bein matematica, a tudestg e tuts auters roms per lu puder suenter a lu era survegnir in diplom. Oz sto il mond decider tgei emprendissadi che duei lu esser. Es ist schwierig für mich. Also zum Beispiel ich kann nicht so, also Mathematik. Ich mache es nicht so gern. Ich mache, aber ich mache es nicht so gern. Ich kann nicht Schreiner werden, wenn ich das nicht machen will. Ma suenter in'jamna fuffergnadi cheu si Breil eisi clar per Hani. El es daventà specialist da restauraziun. El vegn buca far in emprendissadi da treis ni quatter onns, mobein in emprendissadi scursaniu da mo dus onns. Quei pli sempel vala denton buc schi bia sco in emprendissadi buc scursaniu. Tuttina ina sfida per Hani che ha per grad per tudestg. Angst habe ich keine. Ja, ich bin auch allein hier gekommen, also ohne Familie. Sche a cu el tuorna su da casa sappi el aunc buc, mo oz less el inaga profitar dal sistem da scolaziun professiunala cheu en Svizra a prender cun aschi bia savida sco pusseivel en siu futur. Biars da vus ein nus vida sedumandar tgei emprendissadi ch'els lessan far. Tgei ch'jeu sai dir, mo perquei che vus veis in emprendissadi, less quei aunc ditg, ditg buc dir che vus stueis restar alla fin dalla veta vida quei job. Sche tü decidas jo per far quai per pü tard, ma da tschella vart tü hast uschè bleras differentas vias, tü poss eir adüna amo far pü tard alch nouv e tü nun est oransch mai alla fin, tü poss adüna darcheu chattar, also far cumanzar cun alch nouv. Also jeu jeu oz l'entschatta da vegnir an emprendissadi oi schon enzatgei per la veta, also zatgei la veta. Fiss forse schon pli scar da far anavant sin mestier, aber ozendi schi blers chi meiden, also ja, es vicino also. Ad in da quels giuvens che fa ebbe schon in secund emprendissadi sel David Caduff da Cumbel. Pasterner sto sün la chamigia e quel ho aller imprains. Ma impè da fer pems fa'l uossa pulenta ed imprenda cuschinuz. Sco pega einfach la lavur faceva mi fé bain, aber sulet quel che disturbava mai era il temp da lavur. Io steva luvrar la notg, giudò era stgir, negins dentuorn, quel che mudregiava semplamein mai. Il temp da lavur non vegnia proprio meglio. Es un po megliers, aber ei, ei auters temps da lavur. Bo megliers, aber auter, yeah. Pü gugent lavurer la saira e las fin d'eivnas, cu adüna immez la not. Cu David e mer 130 oters in Grischun quist'an cumanzò ün seguond giarsunedi. Ich habe schon studiau gi, yeah, aber nu patratg era che nus vivin aschi gi, de tgei hai sco aunc quels dus onns da star a dir a scola un ina grada, quei è nur dall'entira veta. Ad jeu suenter aschi bia portas aviartas, perquei va ussa tratg atras quei. Ad ussa sun puspei in scola. In scola badel già sia experientscha ce l'ho in conguel cun quels chi sun trais ans pü giuvens e fem lur prüm giarsunedi. Jau avevo schon surprinder cun fé biadi emprem emprendissadi che avevo giu sco per conditer. Leu vor allem ussa tel els desserts sco cuschinier vai ju grond avantatg, sai tec tgei la combinonza cun latg, frina ed ovs, leu vai più bia experientschas che tschess. Cun quei che do parallelas trenter il furner ed il cuschinunz, ho David pudiu sursalir il prüm an e giusta cumanzer aint il seguond. Sch'el nu vess però müdo, clappess el uossa üna peia cumplaina d'ün furner. Cun quei ch'el es uossa però inavant in scolaziun, es la peia eir là zieva bger pü bassa. Io tratgel ussa sch'ins ha la motivaziun, sche lu duessens far quei, perché suenter ans aschi bia portas aviartas, co porta mai schi lunsch, jeu vai dus emprendissadis serrau giu che mo in. Ja, bitte. Alles klar? Gut. E zieva duos ans giarsunedi es el lura bun. As pudess crajer. Oz lessen in serrau giu emprendissadi sco cuschinier, fa leu una buna nota. A suenter, sche tot va bain, fuss jeu fetg interessaus da far sommelier. Jeu vai in grond interess per vin. A quei fuss propi aunc sche miu miu siemi dalla veta da forsa schizun far in gi miu agen vin, aber quei eben siemis, sai buc. Schi van in realitad, van in realitad, scho cal buc. Sch'els voless, es ho dimena me propcha ün prainsa fin. Cioccolata, cioccolata, hast du piclà cantic? Meglier bu. Ok, stai appena cun cioccolata, poi cun ün per giveaways. Mir con bia che Livio ha su metter in sua tescha. So, nus essen stai in'ura al Future, vein visitau circa dus tiarzs da tut ils stans. A quei vein serniu. Ne? Jeu gest pia ir al Future renda buc mo per saver anflar tgei ch'ins less lu far la veta, mobein è sch'ins ha fom, ni sch'ins ha seit, seit, sch'ins vul dar in giug da cartas, sch'ins vul far notizas, tgei quei cheu. Vul far bogn, sch'ins ha in sulegl che dat. Aber cletg vai onns uniu per teschas, perché saun finir tut tschels stans ad emplenir quels cun goodies. Am porta buc en tgei direcziun che vies futur va e che vi vus bien cletg sil viadi siado. Ja, ma nus essi da oggi vi da.